เชิญเปิดเป็นหน้า 36 for English 24 page 24 for English ของไทย 36 Handa mayaṃ sabbapattidānagāthāyo bhaṇāma se. Puññassidāni katassa, yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu, sattānantāppamāṇakā. Ye piyā guṇavantā ca, mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā, aññe majjhattaverino, sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ, tebhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā, saṃsarantā bhavābhave. Ñātaṃ ye pattidānamme, anumodantu te sayaṃ. Ye cimaṃ nappajānanti, devā tesaṃ nivedayuṃ. Mayā dinnāna puññānaṃ, anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu, averā sukhajīvino. Khemappadañca pappontu, tesāsāsi sataṃ sukhā. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ต่อไปก็จะได้สวดมาติกา อาจารย์โอเคไหม ชันไม่พอก็เอารองได้อีก พอไหม พอนะ หรือว่าที่จะ อาจารย์พร้อมก็จะได้ขึ้นมา ท่านวัชรินทร์ออกไปธุระ สงสัยรถเมล์ช้าและคาดการณ์คำนวณผิด ไม่รู้จะกลับมาทันหรือเปล่า เราก็สวดกันไปก่อนแล้วกัน ค่ะ ไม่ทราบเหมือนกัน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā Aniyatā dhammā, micchattaniyatā dhammā, sammattaniyatā dhammā, aniyatā dhammā, maggārammaṇā dhammā, maggahetukā dhammā, maggādhipatino dhammā, uppannā dhammā, anuppannā Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงโปรดรับ ซึ่งภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ เอามาประเคน อ่ะ แตะขันนิดหน่อย ของหนัก จืด อ่ะ เรียบร้อย ถวายหลวงพ่อ อีก 10 นาที ที่จะทำ อ้าว โอ้ นานนะ ครบรอบ 1 ปีเหรอ อ๋อ อาทิตย์หน้า 1 ปี อ๋อ แต่ไม่ว่างก็เลย อ้าว นะ น้องมีน้ำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราขยับไปทั้งสามคนมานั่งตรงนี้ สามคนนะ ค่ะ อยู่กันครบแล้วเนี่ย ใช่ไหม พี่น้องสองคนนะ อ๋อ สาม ไปอยู่กับคุณแม่จังหวัดตรัง นี่ก็อยู่กันสองคนนะ ก็ถือว่าน้องเอกได้เป็นผู้มาบวชที่วัดพุทธปัญญา จากนั้นก็อยู่ไกล ก็มาวัดไม่ได้ขาด ช่วงดูแลคุณพ่อคุณแม่ จนวาระสุดท้าย ถือว่าน้องเอกได้ทำหน้าที่ของลูกได้สมบูรณ์ คือเลี้ยงกาย เลี้ยงจิต ได้บวชตั้งใจให้คุณแม่อย่างสำเร็จงดงาม ในช่วงที่คุณแม่ยังอยู่ แล้วก็อยู่ได้อีกนานจากอานิสงส์นั้น แต่ก็ถึงเวลาจะต้องเดินทางไกล ตามเหตุตามปัจจัย เมื่อถึงวันจากครบรอบปี ก็มาทำบุญให้ ต่อไปก็คงจะต้องตั้งไปสักวันหนึ่ง คือกึ่งกลางระหว่างพ่อกับแม่ จะได้ทำร่วมกัน เมื่อต่อมาแม่เสียมีนา พ่อเสียมิถุนา ก็วันหลังเผาแม่ทุกเดือนมีนาอย่างนี้ ก็มาพบกันกึ่งกลาง ก็ถือว่าทำบุญให้ทั้งสองท่าน ด้วยความระลึกถึง เรียกว่าเมื่อมีชีวิตอยู่ดูแลอย่างดี เมื่อจากไปก็อุทิศส่วนกุศลให้ นี่คือความดีงามของการมีลูกที่ได้ปฏิบัติตัวอย่างน่าชื่นชม ก็ขอให้น้องเอกได้ตั้งจิตอธิษฐาน เมื่อได้ทราบว่าเป็นโอกาสดีที่คุณแม่มาเข้าฝันว่าไปดี แต่ยังไงก็ตาม หน้าที่ของเราก็ส่งบุญไปเรื่อยๆ หากเหลือเฟือก็ตกอยู่กับเรานั่นเอง เมื่อแม่ไปดีแล้ว ตั้งใจกรวดน้ำกัน Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, Maṇijotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya. Iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Sādhu, sādhu, sādhu. ปิดกลองได้ อาจารย์จะ โยมพยอมเอาไปโดนัท